Indonesia menjadi sorotan dunia. Fenomena Om Telolet Tom menjadi perbincangan hangat di media sosial dan di beberapa media luar negeri. Lantas bagaimana awalnya fenomena ini terjadi? Fakta. Awal mula fenomena ini berawal dari aksi bocah-bocah tanggung di daerah Jawa Timur dalam memburu bunyi klakson bis yang terdengar telolet dan merekamnya dengan telepon seluler. Fakta. Kegiatan anak-anak tersebut murni hobi untuk mencari kepuasan batin, apalagi mendapat suara telolet yang unik dan sudah dimodifikasi. Fakta. Dalam memburu telolet, mereka bergerombol dan rela menunggu lama. Ketika bis tiba, bocah-bocah tersebut akan mengacungkan jempol sambil berteriak Pak Telolet Pak. Ada juga yang teriak Om Telolet Tom. Sebagian mereka juga ada yang sengaja menulis tulisan besar Om Telolet agar dibaca oleh supir bis. Fakta. Fakta. Sejumlah nama disc jockey, DJ, ternama dunia seperti DJ Snake, Martin Garrix, The Chainsmokers, Marshmello ikut membuat lagu remix. Setelah mendapat suara telolet, mereka lalu memamerkan hasil buruan mereka dengan mengunggah rekamannya ke media sosial, mulai dari Facebook, YouTube dan lainnya. Fakta. Fakta. Aksi para bocah di Jawa Timur itu kemudian merambat ke Jawa Tengah, Yogyakarta, bahkan sampai Jakarta. Saking menariknya, tak jarang orang dewasa juga ikut memburu suara klakson telolet. Bahkan ada yang membuat komunitas pemburu telolet. Fakta. Dilansir dari beberapa sumber, fenomena ini sudah terjadi sekitar 5-6 tahun lalu. Saat Om Telolet Tom jadi bahan perbincangan dunia, kita sepakat bahwa bahagia itu memang benar-benar sederhana. Fakta.